Bismillahirrahmanirrahim. Wajhir lan banterno sira bil qiraati kelawan wacan fi subhi ing dalem subuh wal maghribi lan maghrib wal isya lan isya. Ani negesi ingsun nadbal jahri ing den sunataken banterake sirrok ataini ing dalem rong rakaat al awalaya ini kang awal karone illa antakuna kejaba yen to ana sira iku makmuman dadi makmum mula fala tajhir mongko aja banterno sira wajhir lan yo banterno sira bitakmini kelawan maca amin fil jahriyati ing dalem bangsa banterake walau kunta senajan ana sapa sira ana iku munfaridan wong kang salat ijen utawa salat dhewe waqra lan maca sira fi subhi ing dalem salat subuh ba'dal fatihati ing dalem sause maca al-fatihah maca minaswari sangka pira-pira surat at-tuwali ana sing maca at-tiwali kang dawa lafat tuwal atau tiwal bidomit to'i kelawan domai tu wa kasrialan kasrai ti minal mufassali sangka surat-suratan kang den pisah tegese surat-suratan sak surat wonten niku wa awalul mufassali lan utawi kawitane surat-suratan sing den pisah iku al-hujurat surah al-hujurat wa akhiruhu lan utawi akhire mufassal iku an-naba maca surat an-naba wa tiwaluhu lan utawi dawane mufassal iku kasuratin kaya surat wal mursalati urfail akhiri wa fil maghrib lan ing dalam salat maghrib min qusarihi sangka cendeke maghrib min qusari sangka cendeke mufassal ya wa yalan utawi qusar iku min wadduha sangka surat wadduha ila akhiril Quran sampai akhir Quran wadduha sabedun wa fi zuhri lan ing dalam waktu zuhur wal asar wal ngisya ilan ngisya min ausatihi sangka sedengane mufassal sedengane surat-suratan kae wasama idzatil nahwa wasama idzatil buruj yang sepadane surat wasama idzatil buruj wa malan barang koroba kang marekake apa maha ing wasama idzatil buruj minas suwari sangka pira-pira surat. Jamaah yang dirahmati Allah, alhamdulillah wa syukrulillah. Pada pagi yang penuh barokah, pada pagi yang penuh rahmat, Allah Subhanahu wa taala boten bosen-bosennya, boten waleh-walehnya selalu memberikan kula panjenengan sedaya kekuatan, kemampuan untuk hadir di Aula Hasanah pada pagi hari ini dalam rangka derek ngaji sareng kajian kitab Bidayatul Hidayah. Mudah-mudahan hadir panjenengan di Aula Hasanah pada pagi hari ini walaupun lewat on air. Mudah-mudahan dipun catat dening Allah Subhanahu wa taala sebagai amal hasanah kula panjenengan benjang wonten ing yaumil kiamah. Amin Allahumma amin. Dan juga mudah-mudahan dipun dadosaken sababiyah menapa ingkang dados hajat kula hajat panjenengan barokah anggenipun hadir di Aula Hasanah pada pagi hari ini. Hajat napa kemawon ingkang kula menawi hajataken mugi-mugi dadi sababiyahipun Allah mengkabulkan menapa ingkang dados hajat lan niat kula panjenengan khususipun muga-muga kaparingan padanipun manah tetepipun iman Islam selamat dunia selamat akhirat lan mugi-mugi sedaya kaparingan perkawis ingkang barokah ingkang maslahah manfaat fid dini wad dunya wal akhirah amin amin ya rabbal alamin. Ibu-ibu yang dirahmati Allah, kita masih melanjutkan tentang bab adabus shalah dan juga kaifiyatus shalah. Ketika kita berbicara adab,
bukan hanya sekedar adabiyah secara dohiri, bukan hanya adabiyah secara batiniah, tapi juga adabiyah secara dohiriyah. Dan ternyata sholat yang beradab itu pasti secara dohiriyah mengikuti syariat yang ada, tidak sampai naik dewi, bukan sakarepe dewi, tapi mengikuti syariat yang ada. Di dalam ilmu fikih itu ketika orang dikatakan beradab dalam sholat, ternyata mereka mampu mewujudkan tata cara ataupun kaifiyah di dalam sholat secara fikih, itu ternyata juga harus ditampakkan bila kita ingin menjadi orang yang beradab di dalam menjalani sebuah sholat. Bukan hanya secara batiniah kemawon kita dibimbing, tapi secara dohiriyah, bahkan dohir wa batin kula panjenengan dipun didik anggenipun menjalankan sholat itu dengan penuh adabiyah. Karena apapun yang kita lakukan tanpa adabiyah tidak ada nilai di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ngamal nopo mawon nek boten jenengan barengi karo adabiyah, ora ono asile, ora ono sing dipetik babar pisan, karena kesalahan fatal kita tidak menyertakan adabiyah di dalam setiap amalan. Orang-orang sufi selalu mengedepankan yang namanya etika, mengedepankan namanya adabiyah, karena mereka tahu dengan adabiyah lah apapun yang akan kita lakukan akan ada nilai di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi bila kula panjenengan menjalankan amalan yang tanpa dibarengi dengan adabiyah, hati-hati, antuk dengan adabiyah tidak akan mungkin diterima Allah Subhanahu wa taala. Bahkan barokah dalam setiap amal yang disertai dengan adabiyah itu akan lebih tinggi kualitas berkahnya daripada orang yang beramal tanpa dibarengi dengan adabiyah. Nopo kemawon, amalan nopo kemawon, tolabul ilmi, sholat, poso, zakat, haji, dengan membedakan adabiyah dibarengi dengan adabiyah dan tidak, itu nanti akan tampak secara berkahnya. Maka kita dipimpin secara dohiriyah juga. Jadi bukan hanya syariat tok, tapi memang syariat wong adabiyah ini menggunakan syariat dengan benar, bukan bertentangan dengan syariat. Ya, buat kita lanjutkan waqra wajhir. Wajhir bil qiraah, banterno wacanmu fi subhi wal maghribi wal isya, di dalam sholat subuh, sholat maghrib, sholat isya memang dipun sunahaken untuk mengkeraskan suara fi rakaatainil awalaya ini, di dalam 2 rakaat yang awal, artinya rakaat pertama dan rakaat kedua ini memang disunahkan untuk membaca tajhir atau membaca jahru, membaca dengan banter. Illa antakuna makmuman, kecuali Anda dalam kondisi bermakmum. Ojo lek sampean makmum ojo kok banterno. Wala tujhir, maka jangan kamu mengkeraskan suaramu ketika Anda sedang bermakmum di dalam bersolat. Wajhir, dan banterkanlah bitamini, walaupun Anda bermakmum boleh mengkeraskan ketika Anda baca ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Imam sing muni banter dalil dengan juga disunahkan membaca keras, tapi hanya baca amin walaupun tamun faridan, walaupun Anda sedang sendiri. Amin ini dipun sunahaken banter. Waqra fi subhi ba'dal Fatihah minas suwar atwal atau atiwal. Bacalah setelah sholat subuh, bacalah dalam sholat subuh setelah sholat Fatihah dari surat-suratan yang agak panjang. Bidomit wa kasriha tuwal atau minal fasal sangka surat-suratan. Bacalah kalau habis sholat subuh itu coba yang kamu hafal yang sholat panjang-panjang. Sabbihisma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa walladzi qaddara fahada
walladzi akhrajal mar'an. Dengan salat dhewe malah ndak biasane gitu. Salat wong akeh ya sajane kudune ngono, tapi wong desa terlalu suwi ya. Wong subuh jamaah wong tuwek-tuwek, nek wong nom-nom sing ayu-ayu ora tau jamaah subuh ngono kuwi. Langgar masjid ora tau pisanan wong ayu. Apa meneh kok subuh ora nang wong ayu kok jamaah subuh kok ora tau krungu. Wong tuwek-tuwek lek diwoto-woto ya bukan. Tapi di sini memang dianjurkan untuk bacalah setelah membaca Fatihah surat-surat yang agak tiwal atau agak tual, agak panjang. Wa awal fasal al-hujurat, surah al-hujurat, wa akhiruhu an-naba, akhirnya fasal surah an-naba. Wa tiwaluhu, adapun membaca panjangnya mufassal itu seperti kasurati wal mursalati urfa, kaya lafaz surat al-mursalat. Kemudian dalam maghrib min kusari, dalam maghrib atau doa entek waktune. Ini saya pernah menemukan betul di Madinah itu ketika sholat maghrib membaca al-hakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kula tumen ning Madinah dina niku ana imam sholat membaca al-hakumut sekali niku. Jadi kanca kula kecil-kecil tenan wong biasane dawa surat. Kalau dalam surat maghrib, kenapa tidak boleh panjang? Karena mulai mancing maghrib sampai keluarnya waktu maghrib itu sesingkat banget kan. Jadi memang kita tidak diperbolehkan untuk membaca yang terlalu panjang. Dan ini kaitannya karo adabiyah juga, jadi sunahnya membaca surat-surat yang agak pendek saja kalau maghrib. Wahya min wadduha, seperti wadduha ila akhiril Quran, wadduha medun karo kaya namanya aman itu loh, karo ila akhir Quran ini wadduha dari alam nasroh, dari waktini sampai teko entah itu dianggap surat-surat pendek. Makanya hafalan surat pendek dari mana pasti wadduha. Ketika ngomong no hafalan surat pendek pasti dari wadduha. Soalnya diomongi kapan monggo Bu, hafalan surat-surat pendek itu pasti dimulai dari wadduha atau sampai wadduha. Itu yang sekolahan mesti ngonten itu. Ketika berbicara surat pendek ya mulai qul a'udzu birabbin nas sampai teko wadduha, atau dibalik wadduha sampai qul a'udzu birabbin nas, itu dibastani surat-surat pendek. Nyatanya tengah ini dianggap ngoten. Kalau maghrib bacalah surat-surat yang agak pendek dari wadduha sampai akhir Quran. Wa fi zuhri wal asri wal isya, dalam zuhur, asar. Kenapa zuhur? Karena banyak orang yang bekerja mungkin, banyak asar, kemudian isya min ausatihi, sangka sedengane surat. Nah, zuhur, ngasar, ngisa ojo terlalu dawa, ojo terlalu pendek. Seperti was-sama idzatil buruj. Wa ma qarabaha, dan juga surah-surah yang mendekati was-sama idzatil buruj minas suwar. Wa fi subhil jum'ati, lan iku ing dalam subuh salat Jumat, ing dalam subuh dina Jumat, karepe wa fi subhil jum'ati. Wa fi subhil Jumat, dan iku ing dalam subuh salat Jumat idza itas analikane jembar apa waktu-waktu alam tanzil, utawi maca surah alam tanzil, alif lam mim tanzil nggih, alif lam mim tanzil. Subuh dina Jumat lah ngeten iki wis diapalno karo imam sing teko bayar niku, imam masjid jame niku mesti biasane ngoten niku wong teko bayar jame kabupaten, sampai kecamatan ana wong bayar ya sak penake. Makanya kalau imam di kabupaten maksudnya waktu rata-rata imamnya hafid. Ya eneng imam di jame Al Munawar Tulungagung nganti maca-maca ora hafid, ndak ada, semuanya hafid. Bayaran soalnya. Fil ula ing dalam rakaat yang pertama, wahal atalan surat hal ata ing dalam tisaniyati dalam surat kang rakaat yang kaping 7. Dikamal ya kelan sampurnane wasama idzatil buruj. Jadi Bang, bikamaliha kelawan sampurnane wasama idzatil buruj. Wonten nggih?
Qadatul burud. Alif lam mim tanzil, sampun tanzil. Wa fi subhi fi safar. Wa fi subhi dalam subuh, fi safar dan lelungan. Ketika Anda salat subuh di dalam bepergian, bagaimana? Oleh Anda subuh dalam bepergian, maka kul ya ayyuhal kafirun, bacalah kul ya ayyuhal kafirun, wa kul huwallahu ahad dan surah kul huwallahu ahad. Rakaat pertama kul ya ayyuhal kafirun. Tapi ngati-ngati ini surat kul ya ayyuhal kafirun itu biasanya lali rumah. Gak tepat konggon biasanya lek macane ra pate apal. Ora teko omah iki surat yang bikin bingung para imam ini kul ya ayyuhal kafirun. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum 'abiduna ma a'budu wa la ana 'abidu ma 'abadtum. Orang yang lakum dinukum balik mal bolak-balik malih biasane ngono kuwi. Iki surat al-rumah iki. Era apal tenan ya aja. Kalau orang yang dalam subuhnya bepergian sampai ngeten iki lho, agama iki lenoto kula jenengan ben agama itu rahmatan lil alamin tenan ternyata ngeten iki. Jadi kita bisa mengambil kesimpulan, ya Allah, agama iki lenoto sampai kaya ngono. Karena napa ditata kaya ngene iki? Karena orang-orang yang kadang-kadang punya ambisi ngimami, kadang-kadang sampai seneng ngimami, itu biasanya mergo dhewe hafid, kadang-kadang lali daratan mergo jamaah kata kadang-kadang le moto surat kae. Dari Indonesia yo ora kena padane kados teng Masjidil Haram. Syekh Sudes pun ketika menjadi imam di Masjid Istiqlal, ya tidak seperti sebagaimana dia mengimami di Masjidil Haram. Siji, memang sejile wong teng Masjidil Haram iki terae wong rono iki memang perlu ibadah. Pun totalitas wes ya buat subuh rong rakaat tapi 20 menit minimal 15 menit tidak masalah bagi jamaah di Masjidil Haram. Indonesia subuh buat antem seperempat jam ya Rasulullah jamaah karena pembunuh ya sejimali makanya tempat ibadah beda pahala ternyata ya rasa totalitas dalam beribadah memang berbeda. Makanya agama mengatur sing kaya ngeten iki. Bene apa to? Ben rasa penake. Wong ini kadung seneng ngimami, kadung ambisi ngimami, kadang-kadang jamaah kuatah, apa nek jamaah sing ayu pisan ngono kae. Yo, lek maca surat wone ra karo-karuan mergo dhewe. Kadang-kadang terjadi. Nah, agama menata sedemikian rupa bahwa ini menunjukkan bahwa Islam itu rahmatan lil alamin. Tahu sikon atau tahu situasi dan kondisi. Islam itu tahu situasi dan kondisi. Kenapa kalau Jumat agak disuruh memanjangkan, eling-eling Jumat Mubarak, dina Jumat barokah gede, ada boleh kita untuk memperpanjang membaca surah di dalam Al-Quran itu ketika habis sholat subuh boleh membaca agak panjang. Kenapa? Yo karena barokah dina Jumat biasanya dina Jumat, wong-wong nyambut gawe ora kaya liyane dina Jumat. Ngelon-ngeloni Jumat, ngelon-ngeloni piye ya bahasane ngelon-ngeloni iki. Piye Bu? Ku ngelon-ngelon, mboten kelon. Ngelon-ngeloni niku piye ya wis. Mergo Jumat nyambut gawe dikurangi ngoten lho. Biasanya wong iki memang kalau Jumat, kadang-kadang ada orang yang liburnya hari Jumat. Itu kadang-kadang napa orang-orang yang negara-negara Islam itu libur Jumat. Memang Jumat ini tidak untuk kerja, memang dia Jumat ini untuk kebanyakan dia maksimalkan mengalami berkait dengan Jumat Sayyidul Ayyam nih loh. Inna yaumal Jum'ati Sayyidul Ayyam. Jadi dari Jumat itu dimanakan Sayyidul Ayyam, mulane wong biasane cara dagang ibadah niku ora kaya Sayyidul Ayyam. Mulane nang Mekah dawa niku biasa mergo nggih tempate ning Mekah memang luar biasa. Pahalane gede, mulane kadang agama juga mau. Tapi kalau Anda sedang imami subuh di dalam bepergian, cukup dengan kuliah ayyuhal kafirun wa qul huwallahu ahad. Kenapa lho Pak wong padha-padha subuh niki lek kula jenengan iku tanggap bahkan cerdas dalam menyikapi jauh, mesti iso nyimpulne ngoten. Ya Allah, Islam ini sampai segitu nonton ini. Begitu bijaknya Islam itu. Betapa Islam memberikan rahmatan lil alamin, tahu situasi dan kondisi lah. Mulane wong pinter-pinter niku ngerti bangsa ngeten iki.
sehingga dia tidak sampai naik dhewe kabeh niku diatur karo agama. Kadang-kadang wong imam kan sampai naik dhewe, ya mergo jamaah akeh, kadang-kadang kusuk-kusuk leren karo-karuan. Terus yang paling ketara niku lek maca surat berlebihan, dan iki ketara ngoten lho. Ya, ketika membaca surat dengan berlebihan ini tampak seseorang, makanya agama mengatur demikian. Ngapa Pak? Kenapa Pak? Kalau orang yang sedang bepergian kok subuhnya hanya kul yal kafirun, padahal di atas saya sampaikan bahwa wa fi subhil jum'ati idzat asal waktu. Lho ngono aja idzat asaa. Ije ana kowe kowe memang duwe kejebaran waktu, artinya bukan hanya imamnya, jamaah Anda itu orang-orang bagaimana? Orang repotkah? Orang Jawa itu ngerti situasi jamaah. Ya, sing paling baku orang tuwek teman-teman jamaah lah, jamaah kula subuh wong tuwek-tuwek ibu. Lah kok tak panjangno, sijine yo kiyaine ora hafal surat panjang. Nomor loro kok ngadeg engko padha guling. Maka situasi dan kondisi agama walaupun di dalam Jumat, di dalam subuh Jumat boleh baca panjang, ngoten rite agama lena atau idzat asaa, ketika ada waktu kelihatannya ada luang, ya silakan baca yang panjang. Ini cerdaslah kita bahwa ya Allah agama itu yang ini, agama Islam itu rahmatan lil alamin, bener kok. Makanya ada kata-kata wattaqullaha mastata'tum, bertakwalah kepada Allah semampumu. Lah sing repot urung tandang wis muni ora mampu. Urung tandang muni ora mampu lah niku masalah. Nyapa wong Islam jare wattaqullaha mastata'tum ya sak mampuku to, wong aku tere mampuku jari Senin. Lho kok sak dhuwur ngono ndak kuat. Lah kok jajal kok bener kuat. Nah niku sing kadang-kadang disalah artikan oleh orang Islam sendiri. Ya. Bijaknya Islam kayak walaupun hari Jumat masih ada koyet jolek nalika sampean jembar lek maca surat-suratan sing subuh kuwi mang rada didawak. Tapi bagi orang yang subuhnya musafir, subuhnya orang yang bepergian cukup kulal kafirun wa qul wahad. Sehingga wahumalan utawi kafirun dan qul iku yusamiyani dan arani karone surat ayil ikhlasi ing surat loro ikhlas. Sampai wa qul ya ayyuhal kafirun karo qul ya qul wallahu ahad niku diarani surat ikhlas. Nah, selama niki ruwe kula jenengan surat ikhlas kan kulhu. Gitu. Surat ikhlas niku diarani kulhu, tapi ternyata biasanya yang disebut dengan surah Al-Kafirun, ternyata Al-Kafirun juga disebut surat Al-Yusamliyani, dipun arani karone, diarani apa? Diarani surat Tail Ikhlasi, surat loro ikhlas, surat loro ikhlas. Alasannya apa? Fasuratul kafirun mongko utawi surat Al-Kafirun iku li ikhlasil ibadah krana oleh ngikhlasaken ibadah wa dini lan agama. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Aku tidak akan menyembah apa yang kamu sembah. Lah ini ikhlas ibadah toh. Nah, sampai menyatakan la a'budu ma ta'budun, aku tidak akan menyembah atas apa. Mergone berhala disembah karo wong kafir. Maka mengatakan dalam Quran la a'budu, mengikhlaskan berarti saya hanya ibadah kepada Allah saja. Maka dikatakan surat ikhlas. Kenapa? Qul ya ayyuhal kafirun kok disebut surat ikhlas? Karena fasuratul kafirun li ikhlasil ibadah wa dini. Wa dini dalam yang mana? Lakum dinukum waliyadin. Bagimu agamamu, bagiku agamaku. Lek sampean wis muni ngene, bojomu ya bojomu, bojoku ya bojoku, aku ikhlas karo bojoku, nrimo bojoku ikhlas apa anane. Padha karo ngoten. Lek agamamu ya agamamu, agamaku ya agamamu. Lakum kedue sira kabeh dinukum agamamu. Lakum dinukum wali yadin waliya adin, agamaku ya agamamu. Kata-kata aku ora bakal nyembah yang sing kok sembah ini sudah mengikhlaskan seseorang bahwa kita hanya melulu menyembah satu Allah saja. Ini sudah bentuk keikhlasan namanya. Lek nang wong muni la a'budu ma ta'budun, aku ora nyembah pangeran sing kok sembah.
Ketika ada orang yang menyatakan bahwa aku tidak akan menyembah Tuhan yang kamu sembah, ini bentuk seseorang mengikhlaskan. Saya hanya ikhlas menyembah Allah saja, tidak menyembah yang lain. Saya hanya ikhlas menyembah Tuhan saya saja, tidak menyembah Tuhan kalian. Maka dikatakan suratul kafirun li ikhlas. Kenapa dikatakan surat ikhlas? Karena li ikhlasil ibadah wa din. Ketika wa din adalah lakum di mahum kembali ya paham ya mulane oh iya bener juga maka dikatakan surat ikhlas aja itu bingung apa enggak Bu surat ikhlas itu cocok ulnya kuwi al kafirun sapa ngomong ya Bu ya kuwi al kafirun ndak ning hidayah kuliah ayu al kafirun juga disebut surat ikhlas sama pada ngerti toh mbuh isine al kafirun ki apa mbuh lah maka dijelaskan oh iya ning al-kafirun ada la a'budu ma ta'budun lakum dinukum waliyadin kata-kata yang muncul dalam lisan seseorang yang mengatakan la a'budu ma ta'budun lakum dinukum waliyadin berarti orang ini sudah satu fokus ikhlas dengan ibadahnya ikhlas dengan agamanya makanya al-kafirun disebut apa? Surat ikhlas dimang wa qul huwallahu ahad lan utawi surat qul huwallahu ahad iku li ikhlasit tauhid krana ngiklasaken tauhid itu mengesakan Allah pun huwallahu ahad wa utawi Allah iku ahadun siji makanya kalau orang mengatakan Allah itu hanya satu kalau orang sudah mengatakan Allahnya satu berarti dia tidak akan beribadah kepada selain Allah maka hilanglah syirkul asghar hilanglah syirik besar menyembah selain Allah ibadah riya karena Allah karena selain Allah hilang kalau orang sudah mengikhlaskan namanya surat ikhlas yang namanya qul huwallahu ahad maka qul huwallahu ahad disebut dalam surat ikhlas karena mengikhlaskan dalam ketauhidan Allah bahwa keesaan Allah yang diterangkan dalam surah qul huwallahu ahad disebut yusammiyani dikatakan keduanya suratayil ikhlas titik wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono kafirun wa qul huwallahu ahad fi rakaatayil fajri ing dalem rong rakaate fajar karepe ketika kita bicara seperti ini rakaatayil fajri bukan sholat subuh tapi qobliyah subuh ada lagi yang berpendapat bukan qobliyah subuh Pak rakaatal fajri iya menjelang subuh niko ada namanya sholat fajar ada yang berpendapat makanya di depan komando bisa kita sampaikan bahwa ketika kita berbeda sholat fajar itu berpendapat kalau berbeda sholat fajar itu ya subuh kui eneng sing qobliyah subuh dari rakaatayil fajri ada yang memang fajar itu ya fajar ada waktu fajar sendiri atau sholat fajar namanya ada pendapat yang seperti itu nah delok ning kene begitu juga kadzalika rakaatil fajri berarti qobliyah subuh kita juga dibaca itu atau dimaknai sholat fajar memakai sholat qul ya kafirun dan tawafilan tawaf watahiyatilan sholat tahiyatul masjid wa qiraatu suratin lan utawi maca surat iku tunda den sunataken kanggo sapa li imamin kedue imam wa munfaridin lan kedue wong kang ijen lae dadi imam ya disunahkan membaca surat salat dhewe ya disunahkan membaca surat wa makmumin lan makmum juga disunahkan apabila memungkinkan waktu jenengan lam yasma kang ora krungu sapa makmum qiraata imami ing wacane imame makmum apabila makmum tidak mendengar bacaannya imam maka makmum juga disunahkan membaca surat sendiri titik wala tasilan ojo nepung sira niki diperhatikan wala tasilan ojo nepung no sira akhir surati ing akhire sampai takbir rukuk lan takbir rukuk contone ngene Bu Bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad Allahu akbar qul huwallahu ahad Allahu akbar
takbir dibarengi disunahkan mengangkat tangan dalam rangka mau rukuk. Nah, tengeri diperintah wala tasil akhir surati bi akhir surati bi takbir rukuk aja kok gandengno. Lah maknane pe wae yo mendeng mandek sejenak. Dadi engko takbirmu Allahu Akbar takbir rukuk ben ra dikira gandengan ayat. Lah lek kok gandeng padha karo amin. Lek kuwi kok gandeng diingin diomongno lek amin kok gandeng karo dolin sampai nambahi ayat Al-Qur'an bahwa dolin eneng gandengane amin. Lek gak kok deg-degi karo leren sejenak atau pernapasan. Begitu juga ketika kita membaca akhir surat dan takbirnya rukuk ojo kok gandengno balik apa? Oh, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Langgak tindeki mandek dhisik sejenak baru Allahu akbar. Sami Allahu liman hamidah Rabbana walakal hamd. Ngoten niku ada Mekah. Jadi ojo berdek langsung Allahu Akbar. Biasanya wong sing salat kesau-sau biasanya ngoten niku. Lah ojo, ndak boleh itu. Adab kok niki. Walakin nafsil tetapi ini misal sira bainahuma ing dalem antane surat lan takbiratul rukuk bimi qadarin kelawan bimi dari qaulika lan kira-kira utawa sira subhanallah kok sela-selani kira-kira suwene mbok go muni subhanallah langge Allahu akbar. Qul huwa lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kira-kira betul. Subhanallah. Allahu akbar. Kira-kira loh ya, kira-kira maca subhanallah satu makniman. Mandek sejenak kemudian baru ngangkat takbir rukuk ben ora gandeng. Watusan lanten sunatake apa sakatun meneng latifatun kang sedela disunahkan lho. Ya ada ya wong iki bola-bali tak omong nih. Wong sing Islam tenanan, wong sing sarengat tenanan kuwi justru orang-orang sufi, ngoten lho. Orang-orang tasawuf. Mulane sampean pengen roh wong syariat tenan ya wong tasawuf. Lah nang wong sampean anggap syariat ora tasawuf, bohong. Itu dia hanya omong saja itu. Wah, ini syariatnya kental. Syariat apa? Mek ngerteni tok dhe pengalaman tentang syariat. Ngono urung anggap syariatnya kental. Wong sing dari syariatnya kental ya wong sing ngenyangi syariat. Orang-orang yang telaten ngurusi sunnah itu orang-orang tasawuf. Maka sampai disampaikan orang-orang yang telaten ngenyangi sunnah itu biasanya wong ahlul thariqah. Wong thariqah niku telaten Bu karo ngenyangi barang-barang sunnah niku telaten. Mulane sampai wong-wong thariqah niku padha mewajibkan dirinya tentang apa? Tentang penggawean sunnah itu menjadi sesuatu yang wajib, diwajibkan secara pribadi oleh orang-orang yang berthariqah. Termasuk qiyamul lail itu menjadi sesuatu yang diharuskan orang-orang yang berthariqah walaupun tidak diwajibkan. Nabi mengatakan kok salah satu alayya faridatun walakum sunnatun gitu. Nabi mengatakan 3 hal yang bagi saya sangat wajib tapi bagi kalian walakum sunnatun akan bagi kalian hanya sunnah. Apa itu asyawat, qiyamul lail, wal witri niku wal witru niku cara Kanjeng Nabi kan hal yang wajib. Tapi bukan diwajibkan untuk umatnya. Kenapa Nabi kok sampai nggak sakit bijaksananya tadi loh? Islam itu bisa lah nek engko qiyamul lail barang tak wajib Nabi dah nih mulai wong diwajib ngisak ngene kudu mundur ae ngisake kok. Tambah karo qiyamul lail wajib ya ndah nih bulung komeng wong arep turu urung qiyamul lail arep turu keblasen piye lho. Sakit bijaksananya agama. Tapi orang-orang yang ahli tasawuf, orang-orang yang sufi, orang-orang yang ahli thariqah, justru itu disikapi secara pribadi.
Allah. Makanya ada tuntutan wong tarekat kudu duwe amalan, kudu duwe aurat tertentu yang dibimbing oleh guru sehingga menjadi sesuatu yang wajib seolah-olah karena wajib dalam kepribadian. Nek enggak jadi tenang. Nah, jadi telaten nyanyi sunnah itu sapa? Orang-orang ahli tarekat ora percaya sampe. Sampeyan buktekne iki. Ya, makanya ini sunnah watu sannu saktatun latifatun disunahkan untuk berhenti sejenak. Aidan halih malih begitu juga bainal amin wasura on maghdubi alaihim waladdallin. Amin bismillah. Nah, ya ora oleh ya amin wasura yo kon leren nek. Amin. Berhenti sejenak lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Wattini wazzaitun wa turi sinin wa hadzal baladil amin. Jadi mulai amin wis dipasel, bar amin masel neh baru bismillah. Seperti mempasel amin dan surah. Lah surah dan rukuk yo pasel neh disunahkan untuk berhenti sejenak. Sakatun latifatun ki bahasa kene yo sejenak, berhenti sejenak. Dimang Aidon wa surati in qara alamun maca sapa wong ha ing surah. Nek ora yo ora masalah. Fa ilam yaqra mongko lamun ora maca sapa ha ing surah. Fabayin mongko jelasno sira amin ing amin waruku alan ing ruku wayu santen sunatake lil imami kedue imam apa sing disunahke ayas kutu yen to meneng sapa imam ba'da ta'minihi ing dalam sause amine imam fil jahriyati ing dalam kang bangsa banter. Lah meneng bidri iraatil makmum kelawan kira-kirane wacane makmum al-Fatihah ta ing Fatihah disunahkan bagi imam setelah takminnya imam ini diukur kira-kira karepe ngenteni teko rukuk iki kira-kira no jamaah mungkin le maca Fatihah beres ngono to. In alima lamun ngerteni sapa imam yen ana satune makmum iku yakra padha maca sapa makmum ha ing Fatihah di saktatin ing dalem meneng sekitar saktati ing dalem menenge imam wa ayastaghilan yen to ketungkol sapa imam via ing dalem saktah tetungkulono siron kelawan lirih biduain kelawan donga al zikrin utawa zikir al qiraatin utawa wacan-wacan Ayah utawi kiraah iku aula luwih utama karo ngenteni cukup le maca napa patekae wong-wong lan jenengan beramin ki ya leren sik kira-kira dadi imam sing bijaksana aku maca Fatihah memang makmumku bisa nututi porong ya Fatihahku memang lek ora yo karo ketingae wektu jiluk lah. Wakun lan ana sira fi jami iki yami kandhep sekabehane ngadeg sira iku matrupan wong kang dengklukaken sirahe. Hai murakhiyah tegese wong kang nglembrehaken ngainaika ing mripat loro sira siron hale wong kang nyendhek naudro ka ing peninggal sira ngaline sira ala musallaka ing atinggon sujud sira ai mahali sujudika tegese panggonan sudira lau sajad lamun sujud sira dalam keseluruhan. Maka biasakan seluruh berdiri kamu ketika sholat usahakan kepala merunduk ya ojo ndangah. Memangnya di dalam kitab Faraidud Durarul Bahiyah niku lek sholat merem niku mangke makruh. Kemarin ada pertanyaan ya bagaimana Pak ya memang kowe merem ra iso hadir ya mboten masalah sekalipun itu makruh ya tapi makruh merem niku salat merem niku makruh hukumnya. Wakun fi jami qiyamika matrukan ay murakhin di ainaika fasir nadra ka alam musallaka
walaupun tahun senajan ono sira iku sholih sira fil Ka'bah di dalam Ka'bah, walaupun Anda sedang sholat di depan Ka'bah, au khalfa nabiyyin atau Anda sedang sholat di belakang Nabi, au ala janazatin atau Anda sedang sholat di depan jenazah, di belakang jenazah. Mulane sholat jenazah niku yo rena-rena, carane eneng sing carane jenazah ning burine sing sholat. Ada itu cara-cara seperti itu. Jenenge lotoke sing ngoten niku. Jadi aja ngomong-ngomong cara aku ngene salah lho, belum tentu kok. Ya, seperti yang saya sampaikan bahwa ketika kita mengkaji kitab takrib, yang jenengan uluk salam niku mboten assalamualaikum niku enggak sah padahal. Tapi ternyata teng kitab lintu sing paling asah mboten assalam tapi salamualaikum. Salamualaikum, salamun alaikum, malah ngoten niku. Waduh kene perdebatan panjang, ternyata teng dawuh lintu kono ku ya asah. Fikih ngono kuwi. Fikih itu ngoten lho, dipikir piye ya Pak ya mulane ya mbok. Makanya kadang-kadang kita tuh sok menyalahkan orang, mulane semakin orang itu pengalamannya tinggi, maka semakin orang tidak gampang menyalahkan orang. Wong-wong sing cepet pengalamane lah sing biasane gampang nyalahno, sebab sing ora bener, sing bener milih dhewe wong liya gak, karena kecupetan pengertiannya. Dan Pak Fakih ngoten niku, Pak Fakih pati ngoten niku. Jadi kalau jenengan ojo fanatik, mulane wong-wong sing fanatik nemen. Terutama wong fanatik nemen. Lek nang wong salat orang gawe kunut jadi salate rasa. Yo enggak lah. Orang kunut yo sah. Kita kan juga tahu bahwa kunut itu kan juga sunnah. Padha karo ta ora tahiyat awal. Nang wong salat zuhur tahiyate pisan tok piye Pak? Yo ora masalah. Wong kuwi sunnah, tahiyat awal kan, tasawuf awal kan sunnah. Upama ora masalah. Wong iki wis sunah ae. Lek sampean lali yo ganten ana karo sujud sawi. Lek sampean lali lek ora yo ora masalah. Wong sujud sawi sendiri juga sesuatu yang sunnah, ngapain? Kadang-kadang wah aku kudu ngene, mungkin suatu ini. Maka berkali-kali saya sampaikan, Nabi dalam memerintahkan bagaimana cara salat, Nabi mengatakan selu kama ra'aitumuni usolli, bersalatlah kalian sebagaimana kalian mengetahui salat. Dan orang-orang yang mengetahui salat Nabi, para sahabat itu berbeda-beda juga banyak. Ada kalanya Nabi dulu tidak pakai kunut, sehingga orang-orang yang pernah melihat Nabi sholat pakai kunut, karena Nabi wis dawuh selu kama ra'aitumuni, nyatanya aku tahu kok Nabi sholat pakai kunut, maka saya tidak kunut. Nah, itu yang dipakai pedoman orang-orang yang tidak pakai kunut. Kemudian ada orang yang tahu ketika dia salat sama Nabi subuh dan Nabi pakai kunut, ya dia juga meyakini, oh yang bener inilah. Makanya jangan bener-beneran. Nabi perintahkan orang ini raya, tapi sholat ngerten seperti ngertimu aku lah. Kalau sampean kiai ini ngomong NU, lah delalah kiai ini NU kalau jenengan ini ngerti ini kiai ini sampai sahabat biyen iku Nabi subuh damel kunut. Nah, mulane wong NU lek subuh damel terus ngono ae prosese niku. Ngoten lho nggih. Karena Nabi perintahkan selu kama ra'aitumuni usolli. Salatlah kalian sebagaimana kalian melihat aku sholat. Makanya kalau biar eneng Pak Yai kulo sholat lagu ngemati ya tenanan. Mergo kulo ngerti kiai kulo sholatnya melok kiai ini melok kiai ini melok kiai ini, tabiin sampai teko tabiin sampai teko sahabat sholatnya kan kabeh ngoten. Mulane wong kuwi kudu duwe kiai. Dalam kiai piye kalau sampean gak dadi urip ate kiai. Wong iso ngerti ilmu agama kudu duwe kiai, lah kok awake ra duwe kiai yo susah. Ora iso sampean tanpa kiai. Lane ora oleh merendahkan kiai karena kita tidak akan bisa mengerti agama tanpa para kiai. Ngoten, Bu. Seperti itu. Jadi hukum fikih suatu niku. Dimanggung wa qiraatul Fatihatin dimang. Ana sing pendapat nek nyalati jenazah ki jenazah ning gurine wong salat, tapi di Indonesia di Jawa khususnya ning dinggon nek nyalati jenazah ya jenazah ning ngarepe. Tidak harus sebetulnya.
tidak harus di depannya. Ada berpendapat di belakang tidak apa-apa. Badzalika lan utawi mengkono timang rujuke kasiran nadroka nyendek pandangan sira iku men ibtidai taharum awit sangka sangking ngawiti takbiratul ihram ila akhir sholat sampai akhir salat. Kapan kita harus menundukkan kepala ketika salat? Yo mulai kita takbiratul ihram sampai ke salam kita selalu menundukkan kepala ke tempat sujud kita. Fadzalika mengkono qasiran nadri nadro qasiran nadroka iku ajma'u luweh ngumpulake liham mika maring sejo sira ailikol mika maring ati sira sampai kok gak rono-rono lah salat wong langak kok ana wong ayu liwat lho wong ayu ning ngono tak karo salam yo ora penak jadi lebih mengumpul lebih fokus karepe ajma'u liham mika iki Anda bisa lebih fokus hatinya kepada Allah ketika salat yang dipandang tempat sujud. Wa ajdaru lan luweh pantut ai aqrabu luweh parek li huduri qalbika maring hadire ati. Jadi ada dia namanya. Maka tidak mungkin adab yang diajarkan Rasulullah ada manfaat, tidak mungkin. Adab yang diajarkan Rasulullah kepada umatnya pasti memiliki manfaat yang luar biasa. Anda harus yakin dengan itu. Karena Nabi tidak akan pernah melakukan hal-hal yang tidak ada manfaat. Itu Nabi. Itu kalau kula ngeten iki sing penting kula seneng tak lakoni. Dan itu kadang-kadang setelah senengnya tidak ada manfaatnya tak lakoni ya Allah. Dan Nabi tidak seperti itu, Bu. Nabi itu tidak melakukan sesuatu kecuali sesuatu ada manfaat untuk umat. Bukan Nabi sendiri. Nabi nyapa, Nabi jamin swarga kok. Yang dilakukan Nabi pasti bermanfaat untuk umat. Nah, ketika kalau anda mengikuti baginda Nabi, untungnya bukan untuk Nabi, tapi untungnya untuk kita sendiri. Nah, ngulang ibadah itu enteng. Mulane lek salat kon merunduk iki nyapa to? Lek salat merunduk alasannya lebih fokus hatimu, lebih dekat dengan hadirnya hati. Naam yuk terjadi mengkono-mengkono qasiran apa di? Qasiran nadrokan iki wau. As-sunnatu utawi sunat. As-sunnatu utawi sunat. Ayat surah yang tongring kesobong nyendek sobong nadro ing peningale wong. Ala musabbihatihi ing atase pucuk drijine wong madamat selagine ana apa musabbihah iku murtafiatan den angkat pada ayyasira ing dalem sasian tongi saroi sapa ya kelawan musabbihat ida qali illallah. Nah, disunahkan juga nyendek pandangan tidak hanya memandang memandang tempat sujud. Jikalau Anda sedang tasawuf, maka ketika Anda sedang mengangkat jari-jari Anda itu lebih biji loh ya. Terandia ya sapa ae gayane obah ngono ae. Alhamdulillah eneng wong gak biji. Sisi tengene ndek eneng. Piye tahiyate pokok obah ngono ae. Digerakno wae ngerumangsane tangane wis ngadeg ngono ae, tangane dijunjung lah. Ini berbeda lagi ketika Anda sudah tahiyat. Maka ketika Anda sudah mengangkat jari ketika asyhadu alla ilaha illallah ini baru ngangkat. Atau asyhadu diangkat ndak. Ada aturan mainnya juga. Lho orang ngaji kan ora ngerti. Pokoknya nyuting ngono lho. Mulane kadang-kadang ana yang ora tau ngaji pada tahiyat at-tahiyatul dijine sing tau dhewe tak cilik-cilik iki lho, Bro. Dijine semua wis diangkat dhisik. Iki at-tahiyatul mubarak
jari diputer. Nah, iki kejare wong sing ora ngerti salah nih kok. Tahiyat tok tangane ubah munyer-munyer ae. Bentuk lingkaran lho, Bu. Paham ya? So praktek dhewe tangane ditene orang-orang Muhammadiyah itu biasanya sholatnya ngoten. Dan itu pun juga ada dasarnya, nggak ngawut. Apa maknanya dia melingkarkan ini? Dia mengatakan Allah yang menguasai jagat raya. Allah yang menguasai jagat raya bukan jadi. Nah, kalau yang Syafi'i tidak seperti itu, cukup diangkat jauh bes. Menurutku ya cukup salah. No, dia juga punya dasar sendiri. Bu. Jadi semakin pengalaman Anda semakin tinggi, semakin Anda tidak gampang menyalahkan orang. Maka berkali-kali saya bercerita pada jenengan setelah saya tahu Masjidil Haram, setelah saya tahu Masjid Nabawi, saya tahu bagaimana orang Islam sholat beraneka macam di Masjidil Haram sana. Ya Allah, koyong ini sholat baru tahu saya. Masya Allah, maka sampai dikatakan ikhtilafu ummati rahmatun, perbedaan umatku adalah rahmat. Maka hargai perbedaan itu, jangan kamu jadikan perbedaan sebagai sebuah perpecahan. Agama tidak mengajarkan itu, Bu. Tapi jenenge wong fanatik, wangel, ndak rangene salah. Yo sakit itu awake kurang pengalaman berilmu sehingga mudah menyalahkan orang lain. Semakin orang itu luas ilmunya, wow, enjoy dia, tidak gampang nyalah noliannya. Ada lagi nanti yang tahiyat itu ketika dia illallah dikembalikan lagi. Ketika menyebut nama Allah baru diangkat lagi, nggih. Nah, ada cara-cara seperti itu. Jadi kita ngono ya jan nggih. Asyhadu an la ilaha illallah. Tarik didukne sikil tangane. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kapan Allah tingkatne, para Allah medunne. Nah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allah diangkat orang yura. Itu juga ada cara salat yang seperti itu. Dan disinilah kita akan tahu perbedaan ini. Oh iya, layak nabi. Ummati rahmatun, perbedaan umat adalah rahmat. Sampean ngono nggih. Iya padha ae tujuannya padha kok. Jadi kita tidak gampang menyalahkan orang. Biasanya sakit fanatik wong. Biasanya jadi pengurus NU niku orangnya fanatik, Bu. Sampai diteni wes. Ketika orang jadi pengurus NU fanatik. Fanatik memang mulane sampai kalau dipenging karo kiai lho. Sampai merasa jadi pengurus NU tadi. Wingi ada pemilihan Tanfet Suriah Ranteng niku kula tidak berani hadir saya karena ada pesan guru saya tidak boleh menjadi seorang pengurus NU, tapi ketika dibutuhkan NU kamu harus siap kapanpun dan dimanapun harus siap. Itu pesannya guru kula. Kenapa? Seorang pendakwah saya itu biasa, aku dipanggil orang Muhammadiyah ngundang ngaji, saya itu biasa. Saya ngaji di tempat orang Muhammadiyah, saya biasa, saya diterima di Muhammadiyah sana, tidak menolak saya. Saya itu termasuk mubalek yang imandir nasional. Jadi kalau bukan nasional, jadi kalau cuma kalau bukan fanatik, kalau dianggap kiai mubalek nasional. Karena apa? Saya diundang Muhammadiyah saya bisa karena visi misi saya berdakwah hanya satu, saya mengajak kepada jalan Allah, mengajak sunnah Rasul, mengajak kebaikan, itu aja. Saya tidak berbicara tentang ikhtilaf dalam organisasi, bukan tempatnya. Sehingga mereka senang dengan saya. Akikoh orang Muhammadiyah undang saya biasa saya diundang orang Muhammadiyah ya saya datang. Nah, itu senang dengan saya, wah ya Muhammadiyah ya silahkan lah. Saya tuh dakwah bukan untuk pilih-pilih, saya dakwah mengajak siapapun orang yang mau saya ajak. Ketika dibutuhkan saya akan datang, dan tidak dibutuhkan orang ngenyang nyapo. Nggak Bu. Maka saya dianggap mubalek nasional jadi kulo niku. Dianggap mubalek nasional. Iya nasional kulo yang sing ngeten niki. Saya tidak pernah merasa diri saya nasional. Saya seperti ini. Tapi mereka menerima dengan apa yang saya sampaikan. Sehingga orang Muhammadiyah itu saya sampai ditanya sama Kiai Muhammadiyah itu pernah ditanya, Pak Ustadz, Gus sampai Gus. Upami jenengan kulo undang teng Mas Muhammadiyah nopo kersa Gus. Oh, selama kulo ada waktu Pak, jenengan ngersane siap. Siap dimanapun saya ngaji, saya siap ketika saya bilang gitu. Oke, matur suwun. Nah, dia butuh sosok pemberi
siraman rohani sing bener-bener memberikan siraman, bukan memberikan santapan. Ya, santapan ini kari-kari ya, siraman sih. Wangel diomongi santap ae karo kata-kata sing pedes ini santapan rohani. Ketika dakwahnya kita secara mengikuti Rasulullah, maka bahasnya siraman rohani. Jadi yang dipandang apa? Ujung jari ketika Anda mengatakan asyhadu alla ilaha illallah, setelah mengatakan maka ujung jari kamu yang kamu harus dipandang. Illallah fitasaudi walau masturotan, walaupun jari Anda tertutup dengan mukena, Bu. Kan tertutup ya, otomatis kalau ibu-ibu kan pasti tertutup kan oleh mukenanya. Lah, maka Anda harus walaupun tertutup mukena, tetap yang kamu pandang arah di mana jari Anda yang Anda angkat itu. Ini ki aneh dasare, maksudnya mboten kok ngawut dan yang cetak waca kan jelas benar to. Wal takunan becik ana apa musabihatu iku munhaniyatan agak doyong mutawajihatan kang madhep del kiblati maring kiblat, jarinya akan doyong ke arah kiblat. Lil wayas tamil tetep apa dalika mengkono-mengkono munhaniyatan ilal qiyami sampai teko ngadeg minat tasahudil awali saking tasahud awal awis salami utawa sampai salam fi tasahudil akhir ing dalam tasahud akhir wa iyyaka antal fita wallahu a'lam bissawab.